May kha ni 3 ni Kawlgam sung thuthang le Zogam galvai tawm genna nei suk ni. Masa in ah Zogam thuthang, CNA Khalkha ten ah Zogam Tedim huam sungah Phaiza khua mawtaw 12 tawh nawk hi ci-in khuasung mite in ah genna nei hi. Tukim nai teng pen CNA Khalkha te le a kipawlpih te in ah ZRA kap dingin a paina panin Laitui khua le Muallum khua lamah nasiatakin kikapna om hi. Hih kikapna nungah Muallum lam panin ZRA te nasiatakin a khakna hangin Phaiza lam manawhin pai hi ding hi ci-in ki-ummawhin Phaiza khua sungah CNA te in ah mawtaw 12 tawh khuasung nawkin pai hi ci-in kitheikhia hi. CNA amau makaih nuai-ah om ahi Chinland Council sunga kipawlkhawm pawlkhatte pen ZRA te i kep lam manawhin pai in ah haltum dingin ah a pai ahi uh hi ci-in ah genna nei uh hi. CNA te makaihna Chinland Council nuai-ah pen Zomi thautawi kipawlna PDA le CDF Tonzang a kipan CDF Hualngo te a om uh ahi hi. PDF Zoland in zong Tedim khuapi township sungah pen gamtat loh ding kipawlna a om ahi Chin Brother te tawh laisuahna nei hi mah le CNA te in ah awlmawh loin a gamtang veve uh ahi hi. Chin Brother te in ah khauhtakin ah warning pia in a sep teitei a le kap dingin zong genna nei uh hi. ZRA EC lam panin nasiatakin a kapna hangin CNA lam panin zong tampi tak si dingin ah kigen hi. Tonsim zato ah zong kintakin ah kipuakto ziahziah hi ci-in ah a mipite tung panin kitheikhia hi. Zogam Khaino genna ah CNA te in ah lentang kep taisan in ah mi 10 le mi 7 si uh hi ci hi. ZRA Zogam salphate a vekun a damin CNA le a kipawlpihte 17 si-in a lentang kep uh a taisan ahi hi ci-in genna nei-in Laitui khua le Ciau kikal a om ahi lentang CNA te omna a sumdonna uh gate a bawlna uh pen taisan ta uh hi ci-in zong genna nei hi. Mipi khat in a genna ah Ciau a hankuang bawlte kiangah hankuang 17 nawh kinin a bawl nadingin zong kitheikhia hi ci-in genna nei lai hi. Idawta khuami ahi Lalpu le Babu pen SAC ngongtatte in a kaplum hi. Idawta khuapi a teng khuasung mi itna a nei mahmah Lalpu le Babu pen khuasung mite a it mahmah hi-in ah khua mahmah zong a it hi-in bangzah takin lauhuai mah le khuapi sung pan paikhia loin a om tinten hi-in ah a omna uh panin galkap ngongtatte in a kaplup ahi hi ci hi. Amau gel pen khua sungah a thei lo om lo dinga a cidamna uh a thanem ahih hangin mite a it mahmah uh ahi hi ci-in Thualva Lungtuak Media in a suahsakna nei hi. CNA le ZRA te kikapna hangin CNA lam panin ah Zomi khat in hong nusia hi ci hi. Ama min ahih leh pen Dal Sin Mang ahi hi ci-in ah Facebook tung panin a kitheikhia hi. CNA ahi zong a kipawlpihte lam panin ah bangmah suahsakna nei nai lo uh hi. Galvaite pen khauh semsem ding hi ci-in zong a gen om in ah galtha pen nakpi takin a lang le langin ah behlap ahih manin ah gam sunga om Zogam tangvalte thungetna phawk ni ci-in zong ZRA le a lut Suan Thang in ah genna nei hi. Mah hunin Zogam pen Kawi Lai mite khutnuai om ngei lo a Zomite i pil loh kithutuah loh manin hong simsim uh hi zaw hi ci hi. Kithutuak leng Chin Hill a tam pen te i hi a ei khutnuai a om ding uh hi zaw hi. Zogam pan a paikhiat masiah uh pen galvai kikhawl lo ding hi ci-in zong genna nei-in tuni ciangciang a kipawlpih li le nga bangin hong kap huan hangin Zogam tangvalte kidual tuan vet lo hi ci-in zong genna nei in ah a tawpkhakna ah mipite le Pasian bek mah a kimuang ahi hi ci-in zong suahsakna nei hi. CNF te pen a kipawlpih teng tawh Keizang le Cingpikot ah an huanin om zihziah uh hi ci-in zong kiza in ah mipite galtai lote pen an huansak tuitawisak hi ci-in zong khuasung mite khatin genna nei hi. CNA, CNF te kipawlpih PDA te a kipan CDF Tonzang tenah lampi makaih uh hi ci-in zong Phualva media in a suahsakna nei-in PDF Zoland zong a ciangciangah galgengsa in om uh hi ci-in kiza hi. CNF le CNA tenah zita le a kidona pan Zomi kampau CNA makaih PDA sung panin ei mi khat si hi ci-in zong genna nei-in CNA Khalkhate suktuahin ei teng sisan sihna dong a kisuah hi hi ci-in Phualva lungtuak media in ah suahsakna nei hi. Pidawta inn vil dingin ah a pai Nu Hau Kum Mang pen maisik khakna hangin si pah hi ci hi. Tuni May kha ni 3 ni nitaklam in ah Zozang galtaina panin Pidawta inn vil kik dingin a paina lampi pan maisik kha in kum 40 a pha Nu Hau Kum Mang in ah hong nusia cih thu kiza hi. Nitaklam mah in ah zong Zozang khua ah vuina nei pah uh hi ci hi. May kha ni 3 ni Kawlgam bup SAC ngongtatte a si vekpi pen 49 pha hi ci hi. Khat ahih leh pen mipite lamah kiap in ah Zakhai Pyine Mawtaw myone sungah pen a sizah kithei lo tam si hi ci-in ah genna nei-in PDF kipawlkhawmte lam pan li in ah gam le lei a dia nuntakna piakhia hi ci-in Khit Thit Media in a suahsakna nei hi. Galkap ngongtat zum panin ah lai khat suahsakna nei-in pasal peuhmah gamdang paikhia lo ding nasem in ah paisakna pen kikhaktan hi ci-in ah a lohtama Wanji Thana lam panin genna nei uh hi. Pasal limlim pen gam pualamah nasep ding paikhiatna pen kikhaktan phot ahi hi ci-in galkap zum lam panin ah laikhakna a nei uh ahi hi ci-in a lohtama Wanji Thana lam panin ah genna nei uh hi. Cikciangin ah hong kik ding hiam cih zong pen a kithei lo ahi hi. Honna bel nei kik ding hi ci hi. Honna neih kik tak ciangin ah zong pasal ahih leh pen a paikhiat dinga le thukimna lai khawng pen kisam ding ahi hi. A tawntungin ah kikhak ding hi lo in ah kihong kik ding hi mah leh nidang tawh kibang nawn lo in ah haksa ta ding hi ci-in nasem lamsaite in ah genna nei hi. Sagaing Taing sungah Sente i company khat ahi Huampawng a kici company panin ah cini vive a pua galkap ngongtatte mawtaw pen mai tawh MMU ten nasiatakin kapna nei hi. April kha 28 ni zingsang lam nai 8 le lang khit pawl in ah Sagaing Taing pan Mongzua lama Sente company Huampawng a puak ding uh cini pia vive pen a pai galkap ngongtatte mawtawte mai tawh thumvei nasiatakin kapna nei-in galkap ngongtatte tuanna mawtaw nihte zong nasiatakin kisia in ah tampi takin liamna ngah hi. May kha ni 1 ni in ah zong zingsang lam nai 10 pawl in Mongzua pan mah in ah cini hong puak galkap ngongtatte pen mai tawh kikapna hangin a cing ding in ah a om galkap mawtaw 19te zong Mimu myone Natzika le Zipusa kikalah mai tawh thumvei nasiatakin kikapna nei hi. Shan Pyine Tawngpai Sisai myone Tabet Chawng lei a susia ahi galkap ngongtatte le galkapte khutnuai a mipi NO-te pen PDF kipawlkhawmte in ah kapna hangin galkap ngongtatte 12 si hi ci-in genna nei uh hi. May kha ni 1 ni nitaklam nai 5 le lang pawl in ah Sisai myone Nawngsakap le Suaitagu Phaya kikal a om Tabet Chawng lei pen galkap ngongtatte le PNO-te in ah a suksiat uh ahi hi. Hih a susia galkap ngongtatte le PNO-te pen PDF kipawlkhawmte in ah a kapna hangin 12 pen a si uh ahi hi. Zakhai pyine Mawtaw myone sunga om galkap mongtatte kiphualsatna mi 500 omna ahi gamgi cinga om Cikam pianthan ah phualpi khat pen Zakhai galkap AA te in a vekin ah la zo hi ci hi. April kha 25 ni a kipan a kap uh hi in May kha ni 2 ni dong nitak 11 pawl in a vekin a la zo ta uh ahi hi. Galkap lam panin ahih leh Bangladesh lam mah ah a tai pawlkhat om hi ci hi. Galkap mongtatte ahih leh pen a si tam in ah drone zong zatna nei in hih sakhan sungah 500 kim bang om hi in Bangladesh lamah tampi tak a tai ahi hi. A hingtangin zong a mat pawlkhat om in ah gal huh dingin a sam hi mah leh vanleng lo buang a pai bangmah om lo hi ci in ah genna nei hi. Magui tai Pakhuku myone Pandai Chan myone Pandai Chan a galkap mongtatte kiphualsatna gate panin ang paikhia palik sagihte pen a vekin a kikap lum zo in thau sagih kingah kha hi ci-in PDF ten genna nei hi. May kha ni 2 ni nitak lam nai 3 pawl in ah Pandai Chan a om galkap mongtatte misitna gate panin ang paikhia Pandai Chan khua lamah a vakkhia palik sagihte a gate tek pan kikapna hangin a si gai uh ahi hi. Tanintharyi tai Thawei myone a galkap mongtatte pen galmai nawt dingin a paina panin Bathu Tatmadaw ten ah a kapna hangin galkap mongtatte sagih si hi. May kha ni 2 ni zingsang lam nai 5 le lang pawl in Thawei myo Aung Mei Siang khua lamah misitna gate panin hong paikhia galkap mongtat 90 kimte pen Aung Mei Siang khua gei pan Bathu Tatmadaw ten ah nih vei nasiatakin kapna hangin galkap mongtatte sagih si hi. Thaute pen kila man lo hi ci-in Bathu Tatmadaw lam panin genna nei hi. May kha ni 3 ni Kawlgam sung thuthang genna tua zah hi in cin, mailam ah zong zom toto lai ni. Thangpi a mimal kim tungah zong lungdam mahmah le.